Yo, what's up guys? Muri omwake. Kazina banyitwa Nijimbere Diodone. Uri mushasha karibu kuri iyi channel. Tari mushasha ntibibagira kugira commentaire. Wandike ngaho hasi ivyitegererezo bifise bijanye n'iyi video. Kandi ntibagire kugira share urungikire kuri mugenzi wawe kugira nawe nyene ashobore kuraba bino video ntiwigumye ibintu kubera burya ibintu biryoha abandi bantu bari kwaravyumviriza huko nawe uba wavyumviriza. No munsi nagano gatonya tugomba ko tuyaga kona kantu nkunda kubona cyane cyane ku bazungu mugana birabure beshi ntibakagira ko arabakagira ko nabakazi n'ababikora batabizi mugane akantu cyane cyane nkunda kukabona ku bazungu. Rero ntatinze inge tutangure kino kiganiro. Rero munsi ndicaringa ndiko ndiyumvira ka video ndoshobora kushira ko kuwa mbere. Icyumviro cyaje mu mutwe niki hari ibintu aho ikintu abazungu bakunda gukora cyane kandi ico kintu kimenye uri umuntu uri hafi y'umuzungu cukibona mugani biravana kubera burya n'abantu baratandukanye abazungu baratandukanye bose ntibameze cyo kimwe mugana ako kantu nakantu ko kuvuga ngo ati n'abantu nyamba bashavuye kimba bashavuye aho kimba batari mu munezero wabashavuje wabakoreye ikosa n'abantu bakunda gushima. Ico ni ikintu kimwe n'abantu bakunda gushima kumva ngo ati thank you urakoze. Hariho n'ikindi kintu rero bijana n'ako kantu rero bijana akantu ko kuvuga ngo ati aho ko bakora ari kumwenyurira mbega uribuka umunsi aheruka kumwenyura aho umwenyurira mugenzi wawe umuntu wari we wese inshuti aho umuntu cyane wovuga ati ni umwasi wawe umuntu yakugiriye nabi umuntu uvuga ati ubusa umugenzi naho yobara umugenzi yarankoreye ikosa nuku sindavyibagira uramaze kumumwenyurira. Rero bone ntibabikora ngo haciye umwanya bati nzomumwenyurira ngo ndamushimira ngo haciye umwanya we n'akantu ni kintu bakora umwanya wari wose. Rero umuzungu urashobora gukora ikintu kibaza ngo ati ni ikintu cyamushimishije naho ni ikintu cyamubabaje cyane hamwe yogwa ni kofi mugani ntubimenye ugasanga ariko arakumwenyurira arakubwiye ngo urakoze thank you kibaza wowe nta ngorane wakoze aho nta ngorane urimo naho uri mu makosa menshi rero ico kintu abazungu bose ni ikintu bakunda gukora umutuce tari umuntu nyene yavuga ati sha urantuce ugasanga nawe mureko muratukana ari umuzungu yiyubashe cyane ucusanga agutwengera kumwenyurira akigira n'abandi nyene usanga barasaze nkuko abirabura nabo nyene usanga bamwe barasaze abandi bagira bitonze urumva biravana n'abantu kubera burya abantu turi different ntitumeze cyo kimwe mugani kukantu akabonye kwa zungu umva ngo ati thank you ukoze amakosa ngo thank you ugizene ngo thank you urakoze bakora ikosa ukagira kosa kuri bona ukabona baguma kumwenyurira. Rero cangaruka kwibi wewe wa muntu uri kuraba ino video ndagoma nawe umere nk'umuzungu. Hari usanga uri umuzungu utabizi ugasanga uri wa muntu nyara bavuga ati thank you uramwenyurira umuntu yagukoreye nabi uko nuko mugari simvuga ngo tumumwenyurire ngo hanyuma ngo cukareka ku kantu uramwenyurira ahubwo nawe ukiga ko ingene wogenda aho ugena wotambukira uwo muntu kamenya ngene umwitwarako uwo muntu kubera naho kumwenyurira ntibivuga ngo ati ngo uzoguma ukora ikosa ngo hanyuma agaguma kumwenyurira aho urumva uri umukozi nkaho hantu urumva uwo muzungu uzobona akazi bakakuvanyemo nawe ukibaza ico wakoze ntumenye. Rero urumva urashobora nawe wa muntu uri kuraraba iyi video urashobora kugenda uko muragutuce mwenyura n'ibintu birengane n'igituci nikikujya yego kirashobora kujya ku mutima mugari nikikujya ngo kikwambure kigire no birahera. Umuntu akuvuze nabi mwenyura mvuga urakoze
aba mbere uvuze urakoze ugasanga n'ubundi biraheze kubera n'ibintu bitagufasha. Burya ikintu kigufata iyo ugihaye umwanya ukaciyumvirako, ukaguma wiyumvira uwo muntu yakivuze uko nuko. Rero kenshi na kenshi ibintu byabihaye umwanya ukamwenyura ukavuga thank you, n'uwo muntu agaciro bumuhaye na agaciro kubusa. Urumva ni ibintu bitakubotheringa, bitagutera intege aho bitagushira hasi ngo uri kubera yabivuze. Rero menya wige kumwenyura, wige kuvuga urakoze. Rero umuntu agize iki si bijya byo kuvuga ngo bazogwikofe ngo uhindukire ihindo ya. Si bijya byo kuvuga ngo umuntu agize uku nawe ucubwira uko ya. We gusa kora uko kugira uha agaciro k'ico kintu yo bavuze, ugishire hasi. Nyambare igituci, nyambare gufata nabi, gihe agaciro ko kumwenyurira mugani nawe nyarabona ko ari ibintu wakiye nk'uko umenga ntibikunezwe, bica bituma nawe atabisubira aho nawe yiyumvire gituma yoba yavuze ivyo bintu. Rero wige kumwenyura ne kuvuga thank you iyo umuntu wari wese ariko aragukorera amakosa, ariko aragira ahantu mugani sinje avuga bati ngo umwenyurireyo, hubwo nawe wige ngene ugenda muri kumwe n'uwo muntu, aho ngene ugenda muhuye n'uwo muntu, ngene ushobora kwibara, ingene muvugana n'uwo muntu. Ka video karako sinzi nawe ukunda kumwenyura, sinzi nawe ukunda kuvuga ngo urakoze. Mugano bitangure, twese tubitangure ubu, tubitangure ubu. Ego kara ku video ntibagire kugira commentaire, ukarungikira mugenzi wawe n'abanya arashobora kumenya ukumwenyura ico coshobora kumufasha. Ego tuzosubira kubonana niyo twabonana. Peace.